Velkomin aftur í jólaföstudagsþáttinn. Við ætlum að forvitnast aðeins jóladaskrá stöðvarinnar og til mín eru komin Skúli Bragi og María, velkomin. Takk. Mér skilst það sé konfektkassi í vændum. Já, það sem allir mólarnir eru góðir. Já, yeah. segðu mér aðeins meira, þetta er smá dröndi. Og síðasti líka. Já. Þetta er heldur betur þétt dagskrá og Já. Ég nú bara ekki lent í að setja saman annað eins dagskrárskjal og ekki bara ég heldur bara við hérna öll bara tækni menn og dagskrárgera fólk. Við erum búin að setja hérna sveitt yfir þessu fara þessu yfir alla framleiðslu ársins sem ekkert smá. Já, enda úr mikla móða. Já. Við erum með sko 350 þætti sem við höfum gert þessi litla stöð á árinu. 200 klukkutímar af íslensku efni. Það við erum svo stolt af því. Ja, þetta heimsmet, held ég. Alla með Íslandi. Já, með þetta. Og þú ert búin að liggja yfir þessu og finna bestu klippurnar. Já. Og segja okkur aðeins hvernig það verður sett fram. Þetta verður bara svona, já, allt, við ætlum að sýna allt. Alltaf besta, auðvitað vill maður reyna að sýna allt, en 355 þættir, dálítið mikið til að sýna. Já. Það verður alltaf eitthvað nýtt á hverjum hálftíma. Við erum alltaf að vinna með hálftíman. Og hérna, við setjum þetta í dagskrána. En fjóri dagskrána, því við erum ekki bara sjónvarp. Og hérna, já, það er bara um að gera að fylgjast með. Við setjum eins og að norðan þáttinn, þá setjum við hann, við tökum það besta ár, janúar, febrúar og förum svoleiðis yfir allt árið og gerum upp árið í rauninni. Já, við erum í að norðan, að austan, að vestan, við erum tökum nú eitthvað að föstudagsþættinu, við erum með tónleika inn á milli líka, mikla tónlist. Til dæmis bara eftir þennan þátt, þá erum við að fara í klukkutíma þátt Vaðlaheiðargöng. Við erum ekkit farin í frí, sko, þó sem komið svona nála fjólum. Er ekkit jólafrí hér? Já, smá, en við erum alltaf að vinnum fyrir kaupin okkar til fram á jólum og erum að búa það til og síðan eru, já, það eru... Við erum alltaf búin að vera í jólaskapi hérna, bara eiginlega að mánu en að búa til svona jólatengda þætti. Það er jólaröldi með Kalla, jólaþættir í að norðan og að austan, nágrannar á norðurslóðum. Það verður svona þáttum í jólalegu ívafi yfir hátíðarnar. Uskrita góðum degi, það er svona, það er snjór og við fyrir í jólahúsið, þannig að það er jól það líka. Og þetta er dagskrá alveg bara fram að áramótum, eða hvað? Yfir áramótum, já. Það er til annars janúar. Og innan milli við 22. og 3. og fram á hádegi 24. Erum við að senda jólakveðjur. Já. Inn á milli er tónlist, sko, jólatónlist. Já. Og svo förum við aftur í gang aðeins um áramóti með það. Já. En við mögum ekki gleyma gamlársdegi. Það er náttúrulega alveg toppur. Hvað gerist á gamlársdegi? Já, þá tökum við fiskidagstónleikana, byrjum hádegi á 2013 tónleikunum, svo bara 2014-15. Já. Og svo kemur sprengjan í lokir eftir miðnætti. Já. Það er fiskitarsamleikarnir 2018 og það erum við ekkert að sýna oft, þannig að þá er eins gott að vera við sjónvarpstækinni. Það er styrlun. Gekkja. Og eitthvað fleira sem við viljum segja, taka fram? Nú, sko, við dreifum þessar dagskrá á allir Norðurlandi og þeir sem ekki búa fyrir Norðan, þeir geta fundið allt dagskrán okkar bara á N4.is og þeir sem búa í útlöndum eða ná ekki N4 einhver staðar, það er eitthvað 0,02% sem ekki gera það, en er með net, þú getur alltaf séð N4 á netinu. Og þeir sem vilja vera umhverfisvænir hreinlega líka bara geta að ná í dagskrána á netinu. Dagskrána er líka á netinu. Já. Heyrðu, þetta var geggjað, ég hlakka til. Það er ekki. Spennandi konfettkassi í vændum og N4, bara takk fyrir og gleðileg jól. Sömuleiðis, takk.